Dagos ang misyon kan kagurangnan. Magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos asin sa kagabsan. Makaibahan po niya ito sa Santa Misa ngunyan sa Reverend Father Conrad Flores, Local Superior of Franciscan of the Immaculate, Bicol Mission. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa tong mga kasalan, tangani magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ito mga tugang, na ako'y pamiibi sa guranan tang Diyos.
Maherak manlugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mamibi kita. Dios, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulita kun mayo ka, an kaluyahan nin tao mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugma miika sa buot asin gibo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Inataman kan Diyos ang banwaan kan Israel. Minabot niya nan sa iyang piniling banwaan magindayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Hemateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Naghali ang mga Israelita sa Raphidim, asin nakaabot sa disyerto nin Sinai.
asin nagkampo sinda sa disyerto. Nagkampo ang Israel duman sa tungod kan bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Dios. Nag-apod sa iya ang kagurangnan hali sa bukid. Naan sabi, siring ang isasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita, kamo nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak nin mga agila, asin dinara pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dangugon nindong maray ang sakuyang tingog, asin utubon ang sakong tipan, magigiko kamong sa diri, urog sa gabos ng mga banwaan, ta sa kuya ang bilog na daga. Magigiko kamong kahadean nin mga padi, asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya na magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya sa to ang nagibo, sa diri niya kita, ang banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarhay ang kagurangnan sagkud paman ang sa iyang pagkamarahayon, asin ang sunod-sunod na kapag-arakian ang sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ipinapasabot sa to kan babasahon, nahuli kay Kristo, kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tawan kita, nin bagong buhay. Hemateon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo mantang kita maluya pa. Sa mga itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa ning nagpapagadan para sa sarong matanos. Ta para sa marhay na pwedeng magkaigwa nin mga has magadan. Alagad, ipinamadmid na gayo kan Diyos ang sa iyang pagkamuot sa to. Kay itong pagkasala kita, nagadan si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw na pinawaran kita ning sala sa iyang dugo, lalo na ang ililigtas kita sa kamgotan huli sa iya. Takun kay ito kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, tahuli sa kagadanan kang sa iyang aki. Ngunyan pa daw na napakiulian na, lalo nang makakaliks kita, huli sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi pinaabaw-abaw ta ang Diyos huli sa kagurangnan tang si Heso Kristo. Kung noari nakamtan tangunyan ang pakipag-ulian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mga tugang, matindu po kita sa pagrokyaw kan marhay na bareta.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ke Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa katauhan, udok na naherak siya sa inda. Hulita sinda nahuhurasa, asin nakaruluko siring sa mga karnero na mayo nin pastor. Dangan ang sabi sa iyang mga disipulos, an aanihon dakol, alagad an mga paraani dikit. Mga di kamo sa kagurangnan, kan aanihon, na magsubol nin mga paraani sa iyang aanihon. Inapod niya sa iya ang 12 niyang disipulos. Nagtao siya sa inda nin kapangyarihan sa mga maaating espiritu na makapalayas kaiyan asin makabulong kan gabos na kahilangan asin gabos na kaluyahan. Uya ang ngaran kan 12 apostoles. Enot Simon na inaapod man na Pedro, asin Andres na sayang tugang, Santiago na aki ni Zebedeo, asin Juan na sa iyang tugang, Felipe, asin Bartolome, Tomas, asin Mateo na para singil nin buwis, Santiago na aki ni Alfeo, asin Tadeo, Simon na Cananeo, asin Judas na Iscariote, na iyo ang nagpasaluib sa iya. Andusing ini sinugo ni Jesus asin tinugon. Dai kamo magduman sa dalan nin mga hintel, ni maglaog sa syudad nin mga Samaritano, kundi ralakaw kamo pasiring sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Sa saindong paglakaw, magharubay kamo, haranina ang kahadean kan langit, burulungon ang mga mayhelang, barangunon ang mga gadan, rilinigan ang mga dauton, paralayason ang mga demonyo. Nag-ako kamo mayong bayad man kamong magtao. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matugaw pa ang gabos sa paghimate kanumilia. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ako po ay nagpapasalamat sa PPC at sa Asinban sa indong kura paroko na si Father Nelson sa oportunidad na makapag-celebrate ng misa dito sa inyong parokya. So ako po si Father Conrad, ang local superior ng aming community dito sa Naga, ang Franciscan Friars of the Immaculate. So kami po yung nag-administer sa Radio Caritas Marie, hindi ko alam kung madadangog digdi, no? Nung Veritas Naga 98.3, Radio Caritas Marie. So mga kapatid, alam po natin ng ating Panginoong Hesukristo ay napadito sa mundong ibabaw, dala-dala ang misyon na kanyang natanggap mula sa Diyos Ama. At ano po ba ang misyon na ito? Yan po ang tinatawag nating salvific mission, kaligtasan para sa sangkatauhan. At ginampanan ito ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pagbahagi sa mabuting balita. Pagbahagi sa pananampalatayang Kristiyano, no? Tungkol sa pagmamahal at awa ng Diyos, tungkol sa providensya ng Diyos. Pero itong pinapalaganap ni Jesus na mabuting balita ay hindi lang isang idea, kundi ito din ay pinapakita niya concretely sa gawa. At yan po ang tinatawag nating service. Kaya makikita natin kahit saang pumupunta sa Jesus, ibinabahagi niya ang mabuting balita at gumagawa ng act of service, lalong-lalo na
ang pagtulong sa mga taong naaapi, taong may helang, o mga taong nagugutom. Kaya siya gumagawa ng mga milagro to satiate the hunger, physical, not only spiritual, but even the physical hunger ng tao. Kaya mapapakinggan natin sa simula ng ating ebanghelyo na si Jesus ay naawa sa mga taong sumusunod sa kanya dahil para silang karnero na nawalan ng pastor. Pero itong awa ni Jesus ay hindi lang isang idea, kundi ipinapakita pa rin niya sa pamamagitan ng gawa. Ang ebanghelyo natin ngayon, ipinapakita sa atin na itong misyon ni Jesus ay ibinahagi niya sa kanyang mga apostoles. Kaya nga sa mga taong sumusunod sa kanya na tinatawag nating disipulos, pumili siya ng 12 at hinahanda niya ito upang kanya magiging intimate collaborator sa pagbahagi sa mabuting balita. At itong 12 taong ito ay ang tinatawag nating apostoles. So hinahanda sila ni Jesus, tinuturuan, ipinaliwanag ang tungkol sa pananampalataya. At nung nakita na ni Jesus na sila ay handa, ito ay ipinapadala niya 2 by 2 kahit saan upang ito mabuting balita ay lumaganap sa buong mundo upang ang lahat ng makakarinig sa mabuting balita ay makakaroon ng kaligtasan. Pero tandaan po natin na itong pagpalaganap sa mabuting balita, itong misyon na sinimulan ni Jesus ay hindi natatapos nung namatay ang lahat ng mga apostoles, kundi ito ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Nagpapatuloy ito dahil nandyan kayo, nandito tayong lahat. Dahil itong misyon ni Kristo ay ibinahagi din bawat isa sa atin. Tandaan niyo po, nung tayo ay bininyagan, tayo ay nakikilahok sa ambisyon ni Kristo. Kaya tungkulin nating lahat na ibahagi ang mabuting balita. Tungkulin nating lahat na ipagpatuloy ang sinimulang misyon ni Kristo. Tungkulin nating lahat bilang miyembro ng simbahang Katoliko na ipalaganap ang tungkol sa ating pananampalataya sa ating Diyos na ating sinasamba. Kaya tandaan nyo, hindi lang tungkulin namin mga pari, mga madre o mga katikista ang pagpalaganap sa mabuting balita, kundi tungkulin nating lahat. No? At ang pagpalaganap sa mabuting balita, hindi ibig sabihin na, pumunta kayo doon sa ibang lugar at doon kayo mag-preach. Magampanan pa rin natin ang ating pagiging misyonaryo kahit nandyan tayo sa ating sariling tahanan. Kahit nandyan tayo sa lugar kung saan tayo nagtatrabaho, maski na sa ating komunidad. Magampanan pa rin natin ang ating pagiging misyonaryo kung ating ibinabahagi ang itong pananampalatayang ito sa ating pamilya, sa ating mga katrabaho, sa mga taong ating makakasalamuha araw-araw. Kaninang umaga, ibinanggit ko po sa mga nagsisimba kanina, ang tungkol po kanilang pananampalataya ay unti-unting nawawala. Bakit kaya? Ang isa sa mga rason dahil wala na silang mga kabataan na very active sa simbahan. Tingnan nyo lang po doon, marami silang malalaking simbahan, magkalapit pa. Pero sad to say, during Sunday, isang misa lang ang sineselebrate. At ang pinaka-worst, mabibilang mo lang ang nagsisimba. At ang pinaka-worst pa rin, ang pinakabatang nagsisimba, hindi 10 years old, hindi 15 years old, kadalasan mga 40 plus or 50 plus pataas. Nasaan ang kabataan? Minsan hindi nyo na makikita sa simbahan. Makikita nyo lang during nightlife.
At yan ang dahilan kung bakit unti-unting nawawala ang kanilang pananampalataya. At sana hindi ito mangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. Kaya malaki ang tungkulin nyo, kayong mga magulang at mga grandparents na nandito, na make the faith of your children burning. Kaya nga, tandaan nyo po palagi na huwag nyo lang po iasa sa simbahan o sa mga katikista ang paglago ng pananampalatayang Katoliko ng inyong mga anak. O tinatawag nating spiritual growth. Kundi kayo mismo dapat ang tumatayong katikista, evangelizer, missionary sa inyong mga anak. Tandaan na ang katikismo magsisimula sa tahanan, hindi sa parokya. Kamong mga magulang ang dapat na tumatayong unang katikista, ang magpapakilala sa kanila kung sino si Jesus, ang magpapalaganap sa kanila tungkol sa mabuting balita, ang pagpapalaganap sa kanila tungkol sa pananampalatayang Kristiyano. Dahil kung wala ang ating mga kabataan, ang ating pananampalataya ay unti-unting mawawala. Sabi pa nga ni Pope Francis that our youth are not only the future of the church, but they are also the present of the church. Kaya kayo namang mga kabataan na nandito ngayon, tandaan niyo po, nasa inyong mga kamay ang paglago ng ating pananampalataya. Kaya, do your best to serve the church, to be more active, active participate kung anumang mga activities ng ating simbahan. And you will always say yes kung tinatawag man kayo na magsilbi sa simbahan. Okay? Then, hindi natin ipagkaila na minsan kung tayo ay tatawagin na magsilbi sa simbahan, marami po tayong mga rason. Ang iba sa atin, nagdadalawang isip at magsasabi, Father, I am not worthy. Father, marami pa po akong mga problema. Natatakot po ako dahil baka ang aking kaalaman ay hindi sapat. Natatakot po ako, baka bubulihin ako ng ibang tao. Natatakot ako, baka pagtawanan lang ako ng ibang tao. Mga kapatid, kung iisipin natin, kung titingnan natin ang mga apostoles, pinili sila ng Panginoon, ang basihan hindi dahil sa kanilang mga achievements sa buhay. Hindi dahil sila ay mga magagaling na tao. Hindi dahil sila ay banal at walang bahid na kasalanan. Kung iisipin, ang mga apostoles na pinili ni Kristo ay mga simple at ordinaryong tao lamang. At kung iisipin din, ang mga apostoles na pinili ni Kristo ay may mga depekto, may mga weaknesses. Tingnan niyo lang si St. Peter, who betrayed Jesus for 3 times, denied Jesus for 3 times. Si Judas, who betrayed Jesus. Yung iba, nagtatago na nung si Jesus ay ipinako sa krus. Pero pinili sila ni Jesus. It is not because of their achievement. It is not because of their status in life. Kundi pinili sila ni Kristo dahil gusto niyang ibahagi ang kanyang misyon. At nakikita niya na sa kanila ay merong willingness na kahit alam nila ang kanilang sarili. Kaya tandaan nyo, God calls not the worthy, but the unworthy. And He make worthy those unworthy to become worthy. Kaya huwag mag-alinlangan, huwag matakot. Kung tinawag kayo ng Diyos, ang importante ay ang pagsabi ng yes. At kung tayo ay tatawagin, I'm sure na hindi niya tayo papabayaan. At bibigyan niya tayo ng lakas upang magampanan ang ating mga tungkulin.
At panghuli, tandaan din po natin na kung tayo ay tinawag, hindi lang para tanggapin ang grasya at biyaya ng pananampalataya. Tayo din ay tinawag upang ibahagi ang grasyang ating natanggap. No? Yan ang gifted to give. No? Itong grasya na ating natanggap, itong pananampalatayang ating natanggap, huwag nating kimkimin sa ating sarili. Huwag lang nating itago para sa ating sarili. Kundi marunong tayong ibahagi sa kapwa, lalong-lalo na sa ating mga next generation. Kaya sa pagpatuloy natin sa banal na misang ito, hingin natin ang grasya ng Panginoon naway magiging steadfast tayo sa ating pananampalataya, ang pagbibigay witness natin sa Kanya sa lahat ng mga taong ating masasalamuha. Naway meron tayong lakas na loob, no, na ibahagi at ipalaganap ang mabuting balita ng Panginoon upang ang Kanyang misyon na kaligtasan ng sangkatauhan ay ma-realize dito sa mundong ibabaw. Amen. Matindog po ang gabos para sa pagpahayag kang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin daing nahihiling. Asin sa sarong kakurangan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos. Asin na mundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daig nilang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin Na nilaman, huli kan Espiritu Santo, Kiveren Maria asin na nitawo, ipinako pa sa krus para sa to, panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtoon nin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagkahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang banal na banwaan kan Diyos, na inapod sa malain-lain na paagi, tanganing magpalakop kan marahay na bareta kan sa iyang kahadean. Darahon ta ang satong mga pangangaipo sa Ama, na padagos na nagbabantay sa to. Ang satuya pong simbag, kagurangnan, inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, ninanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan, asin pagkamatinao, sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga paraoma, bendisyonan nin marahay na panahon, asin maging dagya an ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga nagihelang,
makamati nin ranga, asin magkusog, huli kan pagmangno nin mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa paman, sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na ama, dakol an aanihon, alagad dikit an paraani. Sa imong pagmakulog, himatea asin tabangi kaming makisubaro sa kaugmahan, sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli ki Kristo, sa mong kakurangnan. Amen. Matukopon kapos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang
matindog po at gabos. Ko asin ang saint atang, makumanlugod kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios, namimibi kami, nahulikan kakanon kan mga atang, asin hulikan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan ng tao. Magtugot ka, na dai magkulang ang tabang kan mga ini, asin kalag, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, hulikan misteryo Pascual, nahali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi, minsan saen ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langitno na hukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Malood po at gabos. Kagurangnan, ika nagad ang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamu gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya manin kanis, asin giraray pagpasalamat sa imo.
tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay niwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kanis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang sposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwiniwalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya magpatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po at gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.